Muy buenos días. En esta ocasión les traigo actividades que pueden realizar en cada uno de sus hogares con objetos que producen sonidos. Aquí yo les presento materiales con los que ustedes pueden realizar actividades con sus hijos. Un envase desechable, una flauta, una maraca. Este material yo elaboré porque este material, así como sirve para reconocer sonidos, también sirve para una actividad en lo que es el óculo manual. Aquí tengo otra maraca para poder diferenciar este sonido con este de acá. Aquí traigo lo que son tazas que se utilizan en la cocina. Y aquí yo elaboré un tambor. En la estimulación temprana es necesario estimular la audición, porque a través de ella el niño llega a reconocer los sonidos, las fonemas, las palabras idénticas, que le servirá en lo posterior en lo que es la lectoescritura. Para desarrollar este tipo de actividad, le invitamos en el momento adecuado al niño. Vamos a jugar reconociendo los diferentes tipos de sonidos. Vas a adivinar con los ojitos vendados qué tipo de sonidos escuchaste. ¿Estamos bien? Sí. Vamos a jugar. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¡Bravo! ¿Qué será? ¿Qué será? ¡Bravo! ¿Qué será? La taza. ¡Bravo! ¿Qué será? ¿Qué será? Una botella con agua. ¡Bravo! ¿Qué será? ¿Qué será? Una maraca. ¡Bravo! ¿Qué será? ¿Qué será? Una flauta. ¡Bravo! ¿Qué será? ¿Qué será? Teléfono. ¡Bravo! ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? Un tambor. ¡Bravo! Para finalizar toda actividad es necesario cantar una canción corta relacionado al tema. Para ello vamos a cantar Bartolo tenía una flauta. Bartolo tenía una flauta con un agujero solo y a todos daba la lata con la flauta de Bartolo. Bartolo tenía una flauta con un agujero solo y a todos daba la lata con la flauta de Bartolo. Esto ha sido todo por el día de hoy. Hasta pronto.